Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws uas nej tseem tab tom tuaj saib rau ntawm peb Hmoob Yaj TV channel no. Hnub no kuv zoo siab tau tos txais nej sawv daws ho tuaj saib rau ntawm no thiab ne yom. Hnub no kuv yuav xa ib nyuag zaj qeej thiab ib nyuag zaj dab neeg hais txog mus rau saum lub nruas. Yog li ntawd yaum tag nrho kwv tij sawv daws peb mus saib saib yog zaj dab neeg li cas ne yom. Thov sawv daws peb nrog noog mus. Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg cov nyob deb thiab ze hmov thiab tshua sawv daws. Ntawm no kuv yuav los piav ib zaj dab neeg thiab tshuab nrog rau zaj qeej hais tias muaj lub npe hais tias yog lub nruas tuag muaj chov li cas no. Ua ntej kuv yuav los piav zaj qeej hab hais zaj dab neeg no, kuv yuav los teb cov kwv tij neej tsa kwv tij phooj ywg uas sau ntawv tuaj rau kuv hais tias noog ob peb yam. Muaj ib tug sau tuaj hais tias, phooj ywg, koj zaj qeej tu siav zoo thiab tu siab tshaj plaws, vim ua cas peb Hmoob yuav tug ntsuj plig peb yuav mus hlub tug ntsuj plig ua li, tug ntsuj plig yuav mus dhau ob peb qho ob peb qho li mus thawj tau thiab li qhov mas ntxim hlub tshaj plaws. Vim yog poj ua kab yawm ua kev thiaj li yoom mus li qhov xwb, puas muaj ib hnub twg peb dim txoj kev ploj kev tuag kom peb tug ntsuj plig tsis txhob mus tau mus txom nyem li ntawd. Tus phooj ywg hmov thiab tshua, koj lo lus no koj hais kuv los sij zoo, vim yog poj ua kab yawm ua kev yog li qhov ces haj li hais tias tug ntsuj plig haj li yuav mus ib qho rau ib qho, li haj li yuav mus txom nyem tag npaum li peb tau hnov zaj qeej qhov. Yog koj tus tuag es koj tsis muab qhuab ke, koj tsis muab rhov qeej tu siav rau ces nws mus ces nws tsis pom qab mus thawj thiab, nws tsis pom qab mus nrhiav kev tuag, nrhiav pog nrhiav yawg ces nws xij rov qab los looj koov rau cov nyob no ces yuav tsum ua ib thaj neeb coj mus kho, coj nws mus ua neej, coj mus rau kev ploj kev tuag, coj mus thawj thiab no ces haj li hais tias ib tug txawm zoo tsis zoo dog dig los yog tias txoj sia tsis muaj lawm, ntshe yuav tsum muab ua me ntsis kab ke qeej nruas coj los nws tau kev coj mus cuag poj cuag yawg no na. Qhov ntawd koj hais lo lus kuv los sij yog thiab los sij zoo. Muaj ib tug sau ntawv tuaj hais tias, txiv ntxawm koj puas yog nyob rau ntawm Sav Hav Tsuv, ntawm Sav Hav Tsuv Npab Yees Xas Las? Yog kawg, kuv yog nyob rau ntawm Sav Hav Tsuv Npab Yees Xas Las. Tiam sis thaum tom ntej uas kuv nyob rau ntawd ces kuv nyob rau thaum yau, niam txiv yug thaum yau los txog rau xyoo 1991, ces thaum qhov kuv tsiv mus rau Mai Xees lawm, ntawm uas ze ze theem phuv Xees Las tsiv mus Mai Xees lawm, tsiv mus tau muaj 30 ntau xyoo tid lawm. Nim no rov qab tuaj ntawm lub tsev ntawm qhov chaw kuv nyob no ces ntawm no yog kuv qhov chaw lub tsev uas qhua ntoj ncig. Kuv hais rau koj ua li los sij zoo mog tus phooj ywg. Muaj ib tug hais tias, txiv ntxawm, koj tshuab qeej zoo heev, koj tshuab thiab ntau rau peb tau kawm thiab tau siv. Zoo kawg, cov qeej twb zoo tsis heev hab los tus tsis nyiam los tseg, tus nyiam los sib raws sib raws coj mus es ho tau tshuab ntxias me nyuam, ho yog tias ho tau muaj chaw siv chaw yoov pab luag los xab los hmo los tsis nyiam los tseg, nyiam los ho coj mus pab luag los xab los hmo los kuj tau tsis ua cas. Muaj ib tug tias, txiv ntxawm, koj cov qeej yog koj ua lossis yog koj yuav qhov twg los? Meej pem cov qeej tsis yog kuv ua, cov qeej yog kuv tus vauv ua, tiam sis kuv nqa ntawm kuv tus vauv coj los muag xwb na, hais qhov sawv daws paub. Muaj ib tug hais tias, txiv ntxawm, koj muab koj tus npawb xov tooj rau peb sawv daws paub no ces tus npawb xov tooj no ces kuv hais lus Nyab Laj rau sawv daws tau paub. Kuv tus npawb xov tooj ces kuv twb xij muab tso sawv daws pom lawm. Tus npawb xov tooj ces tias 0972564765 no na. Kuv yog Vaj Yaj nyob ntawm uas xeev Xeem Las. Kuv tus Facebook mas yog tias Zaj Vaj no na, Vaj Yaj no na. Ntawm uas kuv tus Facebook ces tus ảnh đại diện ces yog ib tug me nyuam kas ntxhais hnav ib daim tiab los yog ib daim sev liab liab sawv ntawm uas peb lub u tus uas ntsuab ntsuab ntawm lub taub hau. Nej nrhiav tus Facebook ces nej nrhiav rau ntawm uas pom tus ảnh đại diện ces yog rau ntawm lub u tus thiab muaj ib tug me nyuam kas ntxhais sawv ntawm lub taub hau. Tus me nyuam kas ntxhais ces yog kuv tus tub hlob tus ntxhais, yog kuv tus ntxhais xeeb ntxwv. sawv ntawm peb lub tus ces yog li qhov kwv tij phooj ywg cov hmov thiab tshua sawv daws, ntawm no kuv yuav los teb sawv daws tej ntaub ntawv uas sawv daws sau tuaj rau kuv tsis tag thiab tsis txhua los sawv daws txhob xav xav li cas, sawv daws zam lub txim lwm sab zaug kuv ho rov teb kom txhua mus. Ntawm no kuv ho yuav los piav txog ib zaj, kuv yog ib zaj khawv fuam lossis yog ib zaj dab neeg hais txog ntawm lub nruas, ntawm peb lub nruas tuag, lub nruas ua ploj ua kev ploj kev tuag no. Thaum xeeb tau rab qeej ces txawm xeeb tau muaj lub nruas thiab. Muaj lub nruas qhov mas nws kuj muaj ib qho kev, ib qho kev zoo thiab muaj ib qho kev tsis zoo hlo li mus rau saum lub nruas. Lub nruas no los no mas nws thaum uas yuav muaj ib tug tib neeg tsis muaj ib txoj sia nyob, tsheej xeeb tag nrho cov laus uas nyob muaj koob muaj meej. Tej thaum cov laus qhov nws yuav nruam sim yuav tag ib lub neej txoj sia mas nyiam nyiam muaj rau cov xyw nruas nrov, cov xyw nrov i mas zej zog sawv daws nyob ib qho los hnov los yog tej zaug mas txawm yog yim hauv tsev qhov hnov ntag. Ua li qhov yim hauv tsev uas nws yuav muaj ib tug nruam sim qhov hnov ntag, hnov lub nruas nrov ib ob qws peb qws tej tag ntsiag mus saib tsis pom dab tsi. Qhov ntawd yog ib qho xyw tsis zoo hlo li ntag li. Lub nruas mas nws muaj ib qho hais tias thaum lub nruas muaj ib tug nruam sim lawm, cov mus ris lub nruas mas lub nruas yuav nrov, luag yuav muab ntaus peb zag peb qws tag mas luag li muab txo lub nruas rau luag ris los mus coj mus pam tuag lawm. Ua li mas mus txog luag mam li muab coj los dai rau saum, luag muab ris los mus mas luag li muab ntaus taug kev nrov ua zaj ntxhias peb qws peb qws los mus txog rau hauv lub tsev tuag. Luag mam li muab coj mus dai rau saum tus nqaj nruas, dai saum tus nqaj nruas mam li muab ntaus, mam li muab ntaus mam nrov, mam li nrov, lub nruas li nrov, lub nruas li deg mus txog rau pem uas Ntxwg Nyoog, ua li mas Ntxwg Nyoog li tuaj qheb rooj ntug saib, saib yog li cas es lub nruas yuav mus nrov ua li qhov. Ntxwg Nyoog mam li tuaj qheb rooj ntug coj los saib ntiaj teb mas tsis pom tus dab tsi, tsuas yog pom ntiaj teb kab ntsaum, kab npauj kab ntsaum nkag ua xaum ua xi nyob hauv ntiaj teb. Tiam sis mas ho pom ntiaj teb tib neeg muaj ib tug ntxhais los yog ib tug tib neeg ho tuag, ho ua tus qauv tuag nyob ntiaj teb ntawd, ua rau ntiaj teb neeg nyob tsis zoo tau tag txoj sia no na. Lub nruas nws dai rau saum uas tus nqaj, nws li nrov deg dog mus txog yawm ntxwg, yawm ntxwg tuaj qheb ntiaj teb no, rooj teb no saib ntiaj teb no yog muaj xwm txheej li qhov no. Ntawm no kuv yuav ho los hais txog ib qho xwm txheej yog kuv yog ntawm lub nruas thaum ntawm kuv lub zos, nyob rau ntawm kuv lub zos nkaus na. Qhov no thaum kuv tsis tau, cas los kuv yau kuv tsis paub xwb, tiam sis kuv muaj ib tug dab laug hu ua dab laug Vam Yeeb no, tam sim no nws tau poob lawm. Tus dab laug Vam Yeeb qhov nws li tau piav rau peb cov me nyuam hais tias thaum ntawm peb lub zos no, peb lub zos Roob Qua Kws ntawm uas xav tsov Npab Ia Xeem Las no, teb chaws Nyab Laj no, muaj ib tug hu ua yawg Zam Leej no nyob tom lub zos ua zos Hav Tsawb no. Muaj ib lub nruas nrov heev kawg li, mas muaj ib zaug hauv peb lub zos Roob Qua Kws uas xav Hav Tsov no txawm cia li muaj ib tug laus nruam sim, nws cia li tau tag sim neej lawm. Ces zaum no lawv muab tus yawg Zam Leej no lub nruas ris los ntaus mas lub nruas no mas ib lub loj, ntaus mas nrov heev kawg li. Luag tej laus hais tias ntaus mas tam tseeb ua yus hauv siab ntseeg nkaws ho fuab zeeg, nkhawb zeeg tshaws no na, luag tej laus hais li qhov na. Sis mas ib lub nruas yog tau koj ntaus nrov nrov them teg mas zoo nkaus li uas koj ntaus ib teg ib teg mas zoo nkaus li uas nkhawb zeeg qho ntsis qho ntsis hab tiag los yog li cas na. Mas txog rau hnub tshwm tshav sawv daws coj mus tshwm tshav lawm los no mas tab tom tshwm tshav, tab tom tsho qeej su los tab tom tshwm tshav mas txawm muaj ib tug yawg Hmoob, mas tus no kuj yog lawv cov kwv tij Hmoob Lis, tiam sis mas kuv tam sim no kuv hnov qab lub npe lawm. Mas nws yog cov kwv tij Hmoob Lis mas nws txawm cia mus txua los ib lub nruas pem hav zoov ris los thiab. Nws tsis yog pem hav zoov, nws txua los ib lub nruas ris tom hav tsawb Vaj Zeb los no na. Nws txua ib lub nruas mas nws los teb chaws Vaj Zeb uas ntawm uas lub huyện Mường La los rau tom lub huyện Bắc Yên tom no lub no ces nws txawm ris ib lub nruas tshiab hlo los hab. Los mas cov tab tom pam tuag tab tom rhov qeej su thaum uas tav su tas li lub sij hawm no ces tus yawg qhov txawm cia li ris lub nruas tshiab qhov zauj tau tib si dai los ob tug qws tib si los hla hlo ntawm uas lub ntees tuag uas tab tom pam tus tuag tshwv tshav ho los mus. Ua li ces cov laus li hais tias, o, cas tsis zoo saib li. Tus yawg no ua cas twb paub ntsoov ntawm no tseem tab tom pam tuag, tseem ris lub nruas ntawd los yos hlo ntawm uas tab tom pam tuag no, ua ntshav tsiaj, ntshav tsiaj liab vwb vog quav nyuj xyaw quav dhi ntawm tej no, haj tseem muab ris los thiab. Qhov no mas tsis zoo li ntag na, tsis zoo saib li na no mas cov laus hais no. Cov laus mas cov laus paub cai mas cov laus hais no mas cov hluas twb tsis paub es tsis zoo saib es yog li cas es twb ris ib lub nruas los hab es twb zoo saib twb zoo nkauj tshaj plaws ib lub nruas tshiab, es twb zoo nkauj tshaj plaws li ua cas ho tias ho tsis zoo saib hab no na. Cov hluas tsis paub cai mas cov laus xav li no. Tiam sis lawv cov laus paub cai lawv hais tias lub nruas no tsis zoo saib li ntag na. Muab ris los cas tab tom pam ib tug li no es cas ris kiag lub no los hla hlo ntawm uas lub ntees no los mus thiab mas tsis zoo saib li. No mas tau tsis ntev, tau tsis ntev mas txawm kwv tij neej tsa twb tsis yog hauv lub zos xwb lauj, kwv tij neej tsa nyob hauv lub xav hav tsov ntawd mas txawm cia li tag nrho lub xav hab mas cia li kwv tij neej tsa lauj, cia li nyob tsis zoo lauj. Cia li nyob tsis zoo lauj no mas yog tsis poob no mas tsis poob lauj, yog poob mas poob ob tug ob tug ua ke lauj. Tsis poob mas tsis poob, poob mas poob ob tug ob tug ua ke mas leej maj mus ris yog zam leej lub nruas los pam no mas ho leej maj mus ris ua tus kwv tij Hmoob Lis lub los pam thiab. Mas ho ris kwv tij Hmoob Lis lub pam no mas ho yuav tsum los mus ris yog zam leej lub pam hab. Ua li qhov mas ob lub mas zaum no mas tsis poob mas tsis poob, poob mas poob ob tug ob tug ua ke. Ua li qhov mas cov laus li hais mas txawm ua cas twb yog tim tus kwv tij Hmoob Lis lub haj li muaj cov xwm txheej no phem tag npaum li no xwb. Mas sawv daws sab laj rau noj lub txhooj, sawv daws li sab laj rau hau teb hau chaw, sab laj rau uas lub zos qhov muaj pes tsawg xeem mas li sab laj rau tag nrho rau cov xeem qhov huv si. Li muab hais rau tus kwv tij Hmoob Lis qhov kom nws muab nws lub nruas ho ris mus dov toj. Yog li qhov mas tsis zoo dab tsi li ntag li. Mas noj lub txhooj los mas sawv daws nyog kev ploj kev tuag kev teb kev chaw kev tshoob kev kos mas sawv daws li muab hais txhij hais txhua. Ua li mas li yuam qee tseev kom tus kwv tij Hmoob Lis ho nws muab nws lub nruas qhov ris mus dov toj xwb mas tseg lub yawg zam leej lub xwb. Yam tsis zoo li lawm ntag li no no mas ua tsis los cas los mas tus kwv tij Hmoob Lis nws li muab nws lub ris mus dov toj lawm. Nws li muab nws lub nruas qhov ris mus dov toj lawm los li mas li dov toj mas muab dov puag nram hav lawm mas txog lub caij uas sau qoob tag mas thaum mas cov laus mas sau qoob tag lawv pheej mus hlawv toj, hlawv nram tej liaj tej teb mas ib hnub yaum sawv daws mus hlawv toj los mas li mus muab hlawv toj mas li muab lub nruas qhov hlawv kub hnyiab tag lawm. No mas txij li qhov los mas sawv daws kwv tij neej tsa sawv daws li ho rov qab nyob zoo hais tias txawm ho poob los nyob nyob puj ceev puj kum tias tej tug muaj mob muaj nkeeg los yog sau laus haj li ho poob xwb mas txawm ho tsis poob li ntu ua ntej uas muaj ob lub ob lub nruas ua ke qhov lawm. No mas qhov no mas yog uas kuv tus dab laug Vam Yeeb qhov nws tau piav li qhov rau peb phaum hluas o qab no. Tiam sis muaj ib txhia ntshe lawv tseem nco, muaj ib txhia tias lawv puas nco lawm. Ho tus dab laug Vam Yeeb li piav qhov rau kuv ntawm no, txoj kev uas hais rau cov kwv tij tsoom Hmoob sawv daws tsis yog nyob rau teb chaws Nyab Laj, Hmoob nyob rau Suav teb, Nplog teb, Thaib teb, Amelikas teb los tej laus ces paub cai, tej hluas tsis paub cai, pom luag tab tom pam tuag tsis lam yuav mus txua ib lub nruas tshiab coj los cuam tshuam rau lub ntees qhov ris hla dhau lub zos qhov mus. Ua li qhov na, qhov no mas caiv, qhov no mas ua tsis nyog li qhov, mas hais rau sawv daws paub li qhov rau cov hluas txheej hluas nyim no sawv daws nco ntsoov uas tus dab laug Vam Yeeb no cov lus uas nws pom ntsoov nws qhia rau peb li no na. Cov no mas cov txiv neej twg twb puas paub tab sis mas nyiam cov txiv poob tag huv si lawm. Yuav yog cov tub uas peb phaum no tuav los tuav tsis los ces dab laug Vam Yeeb cov lus no ces yeej los tsis muaj neeg tuav los li na. Mas qhov no mas muaj li no yuav hais rau kwv tij neej tsa sawv daws nyob qab ntuj khwb no, yog tias luag tab tom pam tuag mas tsis lam mus ris zoj nruas tshiab rau ntawm tej, tsis lam mus ris nruas los hla ib lub nruas tshiab hla los rau luag zej luag zos, ua li qhov mas tsis zoo na. Ntawm no kuv yuav tshuab zaj qeej uas hais tias yog muaj lub nruas nrov Zaum no lub nruas li nrov hla zej hla zos, lub nruas li nrov li muab coj pam tuag no na. Zaj qeej nqhis no tias tuag nyuj nrwg ib lub, tuag nyuj nrwg ib, nyob tsaus ntuj los tsib tsaus, tsaus ntuj zuag los ntawm ib, peb yuav hais, peb yuav hais, yuav tsaus ntuj li nyuj li nyug quaj, tsaus ntuj zuag li nyuj li nyug nqos. Yuav tsaus ntuj ib puj li nyug ib quaj li cas, nqos li cas, quaj pem lawm yuav dua toj, nqos pem lawm yuav dua zov, tsaus ntuj zuag puj li nyug ib quaj li cas, nqos li cas, quaj pem lawm yuav dua toj, nqos pem lawm yuav dua ncua, puj li nyug ib ntxuaj ti pem thawv, ya sim plaws tsawv sim nkaus, ntxwm tsawv sim nkaus, tug lam ntuj deg sim do yuav mus txog ntxwm pem nyoog, ntxwm pem nyoog yuav los qhib ib rooj teb rov los saib, ntxwm pem nyoog yuav los qhib ib rooj ntug rov los xyuas, niam dab tsi los tsis pom, pom yuav tau niam pem kab, kab pem ntsaum yuav nkag pem lwb pem no, puj qas niam yawm qas txiv, ntxhais nkauj mog qas mis, nyob tsis zoo, nyob tsis zoo cia ntawm ib. Zaj qeej no hab zaj dab neeg yog hais soj kaum li no. Ntawm no kuv ho yuav los teb ib tug phooj ywg uas nws sau ntawv tuaj no ntawm uas kuv zaj qeej uas kuv qhia mus rau tus kwv tij Yeeb xeem Vwj nyob rau Lais Tsaus, xeev Lais Tsaus no ces nws hais kuv hais tias txiv ntxawm, koj rab qeej ko koj puas muag no na? Ces yog rab qeej ces yog rab no ntag. Rab qeej no ces kuv twb tshuab los 8 xyoo lawm, kuv yog kuv tus vauv hlais xwb, kuv tshuab los 8 xyoo lawm. Rab no ces ntshe kuv tsis muag, kuv hais rau tus phooj ywg, yog tias koj ho xav yuav tej rab luaj no thiab nrov li no no ces koj ho hu xov tooj tuaj es kuv mam li ho muab hais rau kuv tus vauv hlais seb puas xaiv puas lawv tej rab nrov huv li no thiab rab qeej nrov soob li no, nrov txais ntiv li no na. Kuv tus npawb xov tooj ces yog tias hais lus Nyab Laj tias 0972564765 no na. Yog tias muaj dab tsi los sawv daws hu xov tooj tau ua hnub ua hmo, sawv daws nyob zoo, ntsib lwm zaj tshiab, sawv daws nyob zoo na.